Casper on the beats. Yeah. We're gonna play this little game called Never Have I Ever. Ngalala nentombi mngani wami. What the fuck do you mean? Ungenza kanjani leyo nto ngibetray impintshi yami? What about the day ngiphuma ukothenga utshwala ebusuku lokho lophilana? Okay, ke ngiyavuma ngakwenza ngangidakiwe kwebirthday yami. No, angizwanga kahle nhlaka angani ntombi kamngani wakhe mngani wami. Does this mean you lied ngebirthday yakho ngenkathi uthola nje owami? No, sando sami yamindisa ngazi kwakwenzakalani ngami. No, fuck this shit Nhlakanipho ase kuphelile phakathi kwakho nami. Never have I ever ngambeka isandla putting her in pain. We had our fights, ups and downs, sizama ukulungisa this broken chain. If that's how you look at it, ungavuma indodakazi yakhe we're on the same lane. Man, we're of on the course same not. lane. I fucked up and I know enough not to do it again. Baba, I don't understand ukuthi why kumele ukhalise umama and it broke my heart the day ubucasukile ugcina umshaya ngempama cause that's when wapakisha ikhwama nami ngenza the same njengomama, so when you are ready to be my father ngizobona wenza not uzama. Never have I ever ngantshontshela ioledi imali. Wait, what? Oh yeah, I did once ngoba ngicathela ngingayibali. What about the other days, ngoba nje mina nawe siyazi ukuthi awungaqali. Well, ngiyavuma, I did it more than once nabekudayisa bengasali. Nhlakanipho angizwanga mihla namalanga ngizamela wena kade awunakanga uyangazi angifundanga ngidayisa lobutshwala ukuze ungalali ungadlanga angiqashwanga ngiyihlo nonyoko ngoba nobaba wakhe akahlalanga, so next month uyoqashwa ufunda ukwimela ngoba ngathi ekhanda uphilanga. Never have I ever ngayibona ngingcono kunabanye. Hayi ke mina bengihlezi ngibeka abantu kuqala ukuze indlela ikhanye. Meaning lokhu avula amehlo nje wena ukazoba selfish nakanye. Well, nami ngumuntu ngisawenza amaphutha okwinto engilindele nangabanye. Bro, I cannot trust you. Well then fuck you, kanti ufuna ngithini? Angani ungabanye babantu abakhetha ukungixoba noma sengisedustin, laba bakhetha ukuhlalela eceleni kanye nezinto mangabe iphuma elayinini, mangabe udinga kuphela is the only time ukhona ukushaya ijiki ejaldini. Never have I ever ngenza isithembiso ngaqeda ngasiphula. Well then it's obvious, le game ufuna ukuyiwina then uyangihlula, hhayi ngoba nakho ngiphose ithawula ukuthi nje izinto ekaze belula. Lungile khona ndoda uzamile ntathi noma manje sengakukhulula. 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 Never have I ever. Never have I ever. Ever.